Lauleaso, alo mai o nisi nei o tātou reporti whai tu whātasia, Hello Radio Samoa. O whalia nei I su e ngā whau a le RNZ Read Research. Le pau po le whaititi ai o le numero o lango mo le vang whaupuwhai le National. Whamawina o se tūlanga upito I mawalalo lea tālo na vea Christopher Luxon ma li I pālemia. Ai o whailo le alu I lungo le numero o lango mo le vang whaupuwhai le leipa. Au lumana iai whainga palo te tele le atunu. Ua whaalia I nei suenga tusa ma le 2% le lango mo le leipa. Au paule national I le tusa I lea ma le 2%. Au whamawina I tūlanga I sa ililinga a whai a whaatino le palota I le teiminei. E le lava no foar whainga malo o lo iai nei e toi ofia toi tau ave le malo. Whamanino le au e mta upo nei whai numero lo a tangia ai tūlanga o popolenga le to tele o tangata lau tele. I le taunga tā o le soifuanga ua iai nei. O le tamao ainga ma le whaatinonga o ngā luenga le malo. Peitai o lo iai pēr le taimi e mawhai e o na suia whina ngā lo tangata I tūlanga o le palota. O lo fautua ina pēr tangata nu o amaru ina ia whaasao le suavai. I le tau whaasoso ino le suavai tau mafa I le taimi nei. Ua talasanga ina e pēr tangata o amaru ina ia whaawau o na whaasao le suavai. Mō ni na yaso a whaawau ai pēr ngā luenga o le toi whaalelei o a whianga I vaenga o lo whaaputu ai suavai. Ino wa mae atu langa o lolonga te tele na awhia I le itu malo. Whailo le laulau a fono o le itu malo o Waitaki, po le Waitaki District Council, o le utoe a mata o na lelei le whaangai o ingo no whanga e tong whiti ai vai, peitai, o lo mawalunga pēle mana onga, a o toi whaalelei ai paipa maisi anti nae ua whaalanga ina. Lo whautue ina tangata lau tele ina ia tā whia le whaalo le vai I tonga la au, le fufulu ino tāwale mai isi ngā luenga e tele ai le whaongai no suavai se ia toe le lei a totoa le sapalai o le suavai tau mafa. Whamanino fo el pule ngā nuu o le atu maupea nei tā pulaa se ia mautinoa ua mautu tūlanga o le suavai. Inisio talo o tau aveina nei le li o Dave le tele le company o whaingoa ino o le NZ Maso. Ma of mawhai ai nei o na whaawawina o na ngalulue le tolsfulima o tangata whai ngaluenga. Whamawina le whiangai o le company ma whaafitau li tau tupe. Ma o ai lava I tūlanga o le whaamutai o ngaluenga mō le toa tele. A o tā ua e le tele o le whaamuemoenga ina ia toi whaaolaola lea pisinisi. Whaamautu ngaluenga tangata whai ngaluenga. Ma whaawau peo na ngausia o ni oloa I tutono New Zealand. O le NZ Muscles o se company e nafa ma ngao singa o loa e patino lea mo le soifua maloloina. I tala muli o lo moli mawina pea leo o mai o wha mai senga a o sa a fiafinga mai tu e se le lalalangi. I le tu malo ai o le li ta ua a ta tifanga. Le fionga ia Sir Sam Neill. Ua maliu I le fitus full valu ai o na tau sanga. I talaanga o le nei tangata ua 50 nei tau sanga o lana tautua le laulangi o ata tifanga ma sa lawi loe le teilo ata au fia le Jurassic Park, The Piano, ma Hunt for the Wilder People. Ua whaamawina fo I le manatua ai e taitai o le atu nuu o paanga ese whaapea wo ma e mamae o le nei tangata ma walato whailo ai. O Sir Sam Neill o se tangata loto mawalalo maanga malu. Whapea foi o se tangata ngalelei ma o le amana tua pea lana sao I lalangi o ata tifanga ua whesosoani ai e whaalawi loa New Zealand I le lalolangi atoa. Whailo le toa tele o tangata ua te le tautua lea ta mali I ata tifanga. Ma o le avea lea ma se la mepa susulu motu pulanga talavou I le anga iai I le lumanai. A me se foi o whanau laulava o New Zealand nei. Na maliu Sir Sam Neill I to tono au se talia. O nisi na o tātou reporti o mwhaina tū whātasia Hello Radio Samoa mō lau whaafunga angale nei tū la le aso whaafutai whaafunga mai tau whaasoifua.
Wamawhaiora au rātu le tala o le tau I aso te itasi ona o le langologa mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le rawe whafonga I le neivaeng o le Aoauli se o totonga nau tātou tala I vai whanua e pe o na whonga nātu mta breina e le whionga ia leo lua ieli a Aisha Hucho le vaeng o telefone. O le vangarei le tātou tala o le tau mo le somala so antai au e le ngata mō au ki lani e whapefoi ma Samoa. O le sofa mai e Aoauli nisi o no fuanga me ono iaia na iuanga kilia ma whaasolantu ina langi le leile tau I le fiafia na nei. Ma la whapelea o na puaoa le anga I atu I le poa na nei nisi o no fuanga. So vili angi mai le soma I le tu I mātu whaasolo ina angi mai I le tu I sisifo I taimi o le Aoauli. O le mawhanawhanolo o whaamawina mō au ki lani I le rewhaeng o le aso se fulu ma le fitu tikiri. E le suinga ma losi le saulipoa na ne o la palasi an tuai le manulu I a fitu tikiri. O le angotole la I le lus fulu whaamiru te ai le tulai lima I le fiafia na nei. Wa talo fantu I lole I le paia ma le manu le turu I Samoa lo whaafonga mai lunga o le tātu wala leo. O le tasi o no tesi ma le tasi whamo I Samoa ma lola wala ngā lue. E ma lo foi leo na sa I ha te utou talo si o lo manuia. Ea le whenga iei foi ma tiutia ma whaiva lo whilima o le nei foi a solua. Ai o le vainga mo le so whamai o au savili whiolono le malo si o le tua o loa. Savilia mai sautei sa sae o lo ufitia I pēr Samoa mai au mai au ma nei tingwea a fiai lea turu I ni siu teimi. Ritai o le tala fia le o iei se whautuanga po se lamtainga o wha malusia mo lauwhanua oma o Samoa. O le vengala mo le sofa mai a wawa ma timpupu e ono iei nisi o vaenga. O le vengala so a tai au mo Samoa o le a wawa I nisi o teimi ma nei timu e ono iei. O le tūlanga nai pion iei wing o le tau I le rikfo I vaenga o le Aoauli o le aso lua le nei aso se fulumana wha o le masina nei o JUL. A e fia I lope ono lo fia lo fale I lo lunga. Si akilo whanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si akilo to atu si pele ono a fia ngō fia lo mauta I lo lunga. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama te wo tu ama ota. Tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai o na tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lau sa onga le mbu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso.
fo ana e fai kio ua le kusai ama lo fua pea kala kala ngoa ingi kama peila e oki au fo linga lo fia kama ia lo me makiva it's a fia fia ola le olanga it's a le fia fia ina isi chama oye ue panga ole tamole asa it's a le fia osi na it's a se ifanga o se le foto le lava le olanga se le ika ofe ausi ile basa tele manu pele le olanga ufi pele le fachasi maita nei it's a fia fia ola le olanga it's a le fia fia ina isi chama oye ue panga ole tamole asa it's a le fia osi na it's a se ifanga Oya we, ole malawatele, aweta fefe, fai maleno a esese, kung sa kasi vai sa wiki kuilo of mu ila, se vai muli umi fa fo yo folinga o winga mauke unga le wakele aita maka, vai singa o sawa koi kiki palawa au ke poleila ko kala vali o mku so waka, ku ulunga le ailo ai e kele ke a paila yelo o fuila sa simpali lo fuka, le la fakia toya le makam kakia, oya we, ole malawatele, aweta fefe, fai malelo a esese, signorita o fui la facelo mai foi la siva, se ki mai lo fica sa o eleila, maua mai lipo kisi ai ele malo pipo, kanga me salilo le ua kau kau wa kilo. Lea la ua o meat eat kanga kango ya po when them I do it because I do it for my I do it because I can imaka ukia menga kifaya kali kong ya ibaya lenye lewo ekuleya ele lo mai eta senda kasi lava o ya wa e umalopo when them ko so o ai po when them Michael Jackson malanga manguki down to the 1 2 3 Oya we, ole malawatele, aweta fefe, fai malelo a esese, oya we, ole malawatele, aweta fefe, fai malelo a esese, oya we, ole malawatele, aweta fefe, fai malelo a esese. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokulu amo. Ole, tevele gole watsi le radio Samoa le divang ole Aouli ne ole so lua so se fulu mo fa
Ole di foi masina o Julai o lea ua se fulu fitu minute o te enele tula e lua e le nei foi vaenga o le Aoauli matango fia le nei o tātu Aouli e le nofa malanga le o le tua ma lo le whewra whaiva ma lo le tawa tai tūte mga luenga e pei o le tofia i eilo topa ia ma lo o to manu le ngata tono New Zealand e whapefo i e tuno e maolo e ma futa mai e le tautua wha waule nei ala wala le ole Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. E moli le wha ala mo le wha tangi le talenga ia te tia pio de ele tō tanga mai le tau na le la. Se yo le me fo stingmele ma wantu le wa tatu maftai le ri fo i vaenga la Aoauli si yo le tu live file polo kalambe de yo le Aoauli ma Fofogamua o le vai aso buli fo i le dei yo tu wanga o a onga ale whanau e le mai a tuai o le rava yaso pupu i ngā luenga ia tutu ma whaida alo filima ona o le aso mano lo o le matariki pio na whamra tuina le i le aso whawaili ia ua amatofi o le toi tāpera pena na ialo ma whanau ia onga wai o antu lo fo i le kuantalon ton ia ua amantana whai fo i lano fo i lele enga lono winga ua amantana tāpera pena fo i lele wha mai aina leo internal assessments ia misala whawhanau i kolisi ia matapera pena antu ai masauni ia mosu enga whai o le rito sanga pe a o i le kuanta lona wha ia ole po tuanga masani lava mo tātou mātua ia te leilo pola te mulmulina e alu i se whale tusi ia ole sinaf so swani e misala wale tūlanga ole whaintau tusi e se le haunga o le dame o le whaitau tusi le malama ia ma le maua i fwoi o le upu fau e whao ngaina e nei a tātou walama whana e ese mai eilea i le whao ngaina o a tātou tablets ia ma telefoni fwoi e whai e le matamatanga lea i lea ata ma lea fwoi ata ali tamait ia tailo i eipa wa avira whanau e whaata whao i le rengia tu wanga a te whai atu amu ia tātou i nei aturu o lo i eimo meo paka fwoi e le mamau e mo tanto mo tamalau o le mana i o le safari vali e i da po i le polo pe kiki e le polo la kapi e a ave atu e mani tau sanwisi fo i le lema stou fangu vai ia na uma o na whaafu ia o ifo ai le sanwisi ia koe li mai le fali e le ise tupe tele alwai pe a wha pena ia o nai o le whaasoa ia a whai o nai lava lau whaasoa le meo le antati whangana le alu le teimile ia misi lava le anta le au te whai atu o le matuanto o tele o le au Samoa na iei tono le ata. Le ata o le moana, le ata tifanga moana. Ia le sawerka ma lo se Yuli The Rock Johnson. Ia o se tasina wanta mai moi. O la se ko kele o le au Samoa na i sawei. Ia po na i o mai i tutonu o le na fo i ata. E lango na i fo i le mitamita o tātou o tangata Pasifika i le sawanta. Ia o nisi o tātou tau ai ngai lunga. Ole fafo, ole screen foi le kifa. Ja, ia le lo fo le tua o tanto filo ai lu monu. Le rifo i vaenga o le Aoauli fa wa tu ele tautua ale tanto wala leo ole Radio Samoa. Tasi lima i vatolu a moi au ki lani nei. Ia, fa pe fo i alo tanto o tru i Samoa i lunga le tasi ono tesi ma le tasi famo e pei ona iei lea au nanga fa popo ale tanto wala leo. Ia, fa tala vantu i ona pai ale tua, tau suina li pwai le ola i so se fanta fai tau lava ma lo le tatalo ma lo fo i le ono sa. Ia, langa tei leo pa anga masani ale tanto wala leo ta mama tina ma tutua, tui mele muli panga tono mauta malawa i lea aso ma lea aso. Ia talo si o le dawa mai a fwoi se tau singa o le nei a Aoauli o le aso lua le malo si o le du whenga i fwoi mga luenga tutu ma whaiva alo filima a wale tau si a leo nei o tātou walo ma whana malo le wha malo losi malo fwoi ia le wha longo tinga ia le whana aue ua whaisa ua ngā i nai le tau a inga i le nei fwoi tu wanga o le mana i o le umau fo le tu wanga a wa i sang mea o ngā wa i lo whai ia wa i loa fisi le pakeka, wa i loa vavalu le talu, wa i loa fofo e le whae, wa i loa fisi kāloki. Ia, wa i loa fo i ngau le kanga mea, ave e teu, whai le masini tāla valava, wa e o kako, o le kele au kako, ia furua kako i pufo i le sink,
ai a fe o ngai le dishwasher o le kamarava a kiri ro pole me la ka un ka e fa ku mu dishwasher ma ko empty e wa le shong ga wen ke le fa yi ngar ku ai ko ngumra mai ja le avano le le mo tanto le fan so soani dai lo taba polo tina ya fe fo na tu ta fa ya nana ma papa ya awale awe ke fa pe nga sukala ki ya me ke manga o me lima kala le alu mo fe fe awale to ina ma le lo ma tu ya dai ma wai lo tau le ya le se fa talo van tu le vai nga le wa tanto ma futai fo le fiongolo sa ni ya tuala pantea io vai ma le vanga pasi le solu o le wa ko le ya ile solu va yaso ile ko karango vo ingi sirnga me o state of origin wa ko ma ko fi karango vo ile lua fi lo fi na nai ma nai ya ma lo le foi ma lo le sila e longa wana te tele ile ri fo ya solu ale ne sia ma le inga tal fa pera ai wa mia ia pe ua faailangi le folaga siuta mai a Peter Staus ia o lenei lava e soifua le toina malo ali le fai o le faiva Peter ia ua le lava ana malosi o le fualaau ia o le kui ana kata sina leo ia mautou mo le mafuta mai lenei vaega o le Aoauli faatalafaatu ia le tatou polokalame o le Aoauli mafogamua iā toutou malo le galue malo le fai o le faiva jalo si o le daimaruia me umai le alofa managa lei o le tua i le taupi tono matua mana yao le la le io ko e ala o skanga ka foi le alu ka ka werka nga me fa ia o nga manga ia kili lo la ile Tautua ia oe isi o nu a ole manu lelea se ia fe mai se i pupuni le mala uali ia i mai ua goto le fetua wale le mama motu si alo upale ua mota e ao Silo uloto a popo le pei amole mana tua mai ita la upele fa amole mole tautua ia oe isi onu lo ufia fia e petua i fea o pusata fai po o fea ua fai ai ae popole lo uloto ne isatia lo loto ililo le alofa a e fotua I se vai ona awe mai ia saupu se me alele I pe fa asele mutu saufuna loa lofa nei mamulu tafia tautua ia oe isi o nu a ole manu lelea se ia fe mai se I pupuni le mala uali ia I mai ua goto le fetua wale le mama
alo pale ua mota e ao tautua ia oe isi o nu a ole manu lelea se ia fe mai se I pupuni le mala ua lia I mai ua goto le vetua ua lele mama motu si alo pale ua mota e ao Vivianga o le rivang o le Aoauli mai tamaiti ale bata ina ua se atu le tātou tein. Ia lusu maliva miru tau tein ele tulai lua e whaatasi mai lo malasunga ia Victor o le tau tōmala o nangana le tai world iona la lai lua I o Tara. Talova Victor mai lo le ngā lue? Ia, supa manu ia lau tō Fofogamua, ia, lase koe rei tau punga Samoa, mauta malawa, o te rawa e mafika mai ai. Ia, malo se grup idunga punga luenga. Ia, malo lava tau malo fa malo se te tau mana ia sudulan lea udi tomu. Io e maua sina mawhanawhana ia toi sosuani lo ngā singa sol. O le whurunga ki a fia ia ri Victor. Ia, o le furunga marikali. Ia, o mai masangi ia riva tu mai poku. Masangi ia ka kuku. E o whatasi fo ia le ngase na male moi fafo po le moi le whantawali. Ia, ma kua ho ia o ka ua nga o le ke whaalonga o le leima e whaafunga mai o loke malos o leo te whai atu e pei o whaatasi e ale mena o le fulu ma le tale ia ma le moe kongo le wharkawale wai manuru Ia ere mongwara kama e apawa le o mai masangi o ia kali o isu ia o vai kawan maluru amaka vai kamaluru le vai kamaluru ia amaka punga fama ia ai fuenga la alo mai mai fuele le hei fiva ia le Victor ia tarsia a whakele anga e kolosi le awana voile le siku o longo winga o mai fulu vansungi we koe manos ia ngā kongu meri savat ia kelro savat ia kelro ngau konga rus ia ia le ia tanto whate ia le da me te whai ia pe a asa mile la fui le wai whakawile ki mika ki maanga vai a ngokolo ma le lali Victor ai malo le kanue malo le whaiva ia o le anse whamanatu mo le pa ia ma le malo le antunu o lo whangaina le tautua ia ma le o ranga fui le tai world I le nei ia solu ia whaktaila wafonga mua mona zoa le kato kontitini ia sfusene re te tea tautulo salva te famu le imata e au iwa tasi dua ta la bagiva a potisore ta la su iwa sene a whangaialo at kafe ia proa e apoikat Canton no ta te whalolo mauto utere ta vale ngata ko I deo ta te se mana utiro sa ta malu paka matani me tono ta te se wa ai lava I da se te tasi ia whalau roa te manmalo ia songa pua wa se te tasi ngata ko lea ta kongkesi ia o le LPG ia wasu riba ta la I le tene Central Visual a whaale tono kongkesi te la wasilanga un tupu mai ai le lava lo sangare buia shop kongkesi ko maka tunu e matou mata ko leo mata spesialia le so ni ai ia fa dere ta vali na vai sa maru como oso con o que uma o que lo revela mata pro mo ri sa timu mata vali tiranga na tiro na jai a pesale go
Facebook malamano lua sutala de ake lua sutala de pepalo e patino ia ma Facebook mala appointment mata for mail mata for service service if na mata pa avale se you lava do inisi mo lunga ngata for le pali list so pass no pa second to de ake se chever mana se take I think to na mata tau on the tau tani roof cracks roof fails ngata peleta to long screen ya tato kano na screen ya pato pale toni le sa vali ma usia e ko se leo lewa la bea ya tenga nga vali to ta ko ya ma to ngata folea yo ta se lea sa o la tele to ora sa ya ule pasi le pale wo se panga pa prima se se so mo termine ma se kena ma ko anga yo mo le bala se ko o so me inte live Nanti semua dia pangai masuk scan pale sini le sa vali ya boko masuk sa vali sa tau sa vali phone sa vali tuan tunda masuk sa vali SUV ya masuk ke car masuk boleh masuk with human modify masuk 4x4 human sel mana ya resmi set boleh human sel masuk maksa la for human ripi fufa masuk ko masapi asa pete mana o kangal ke sisi steady e sa ora oi siki au steady e tenga tu do tava de phone no pata winna ya pola varme te se mai oi bunga masu finance song ai sene so masu no ko se apalai de sa vali na se sa vali ni vaste por masu aka sabi sufi mengo le te to solo una sala ya se ya be ya pa pe ko se sa vali venga vidi mai masu no oi varu se fa se lo Masa sesuatu yang masuk pada ni lah berusaha. Kasusi kasih titik solo pejo utara, pau tuan sisi next masuk tak balik selang ulama. Mau yang masuk ya anda luar suta lah dia sudah masuk finance. Cui paru sa ya ni lah yang lain ni. Lah ya lah yang lain ni. Tak balik aku kasih masa dia pak makan proses covid lah. Kasih dia topik lah jadi sama next ni boyfriend. Jadi lepas tu mai ya tengah ikut la buat dia tak cepat. Bini memang tu nombor oi baru kita si solo orang masuk Facebook asia email ni memang tu kan dia saya kong mau no. Marui jelenga luenga joyo le dia selua le sunga ya Victor wa available ia ma funga tamu le moli down le tutua malau danga le fale le company le tire world iona la luai dai o tara walava ya le vai fa le leile o lo sa amata mai la vai pa ta vale alwangi le pengisingi o le full service ya na foi mo wang ta le full mo ta le second hand pa for dai to sa ilita ia so ta vale le ni vai ta o le to sa Avalo ya fa fo wina tan yelu mala ngai o tara le dia Aoauli le gantu i leo na nei mo ma nai oi e wala le fa fa ya le longo ba lai fa le alva io vai fa le io o tui po le timi tau i on fai le dei fo i vai ngole Aoauli nei o le so lua ina o tu lus fu ma fa minute on tale o le July tolu i New Zealand ole to lusfulu male family today link to life in Samoa. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. O mana mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Imata au po pe yo le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, imata upu tau fe malanga inga, e awhia imata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Awana e misiela wa manoa mo tau mafa mai Samoa I le Taro Market. Wa tau nu mai tātou ufi, palai maoi, ulu tonu, whai Samoa, umu ulu, umu tamu, talo, e sipula, koko Samoa, keke saina, maisi. Toi whamanatu atu fo'i, te tātou Samoa Finance Money Transfer.
susu mai i le Taro Market, tuatu si lua pa lua lima, Fair Mall o Tara. Pevili mai alavini, i le olua tasi valuono, tasi tolu ono. Afia maua sosa, Omega ka, Iana lowi moa, Omega ka, Sabale taumofie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau, pole telefoni o iwa lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole kesile Omega ka. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu amo. Au ngā tele sunga mo Morning, boss. Morning, boss. Morning. Morning, boss. Chief. Hey, g'day, boss. What's so? Morning, dog. Piki mai to make them cold this morning, eh? How's your morning? Check you, sir. Aroreusu para. Hola, boss. Hello, man. How are you, Koro? Morning. Boys, make sure you're kind to each other. Enjoy your day, and if you have any problems, don't hesitate to talk to me. And no more ai kai lafo, okay? Okay? I'm a taste of sanga on the tattoo Aoauli. Talusi on the luenga, I'm a sissy ne ilove. Fai malifa ai te ngalui malifa auto. Talo no fata si mai e manuia I mea uma. I fight with my fast in the two mata. Ava ai you to boss if it money me your mata. I want if I mango kolo la no le tai misa ope over my low pay I le bali o lo mana o. Tikile so pe ane I sana lifi. Fo to ya anko pe afisi fi. Ia eli ma fo I la ulani si. Ma o tu fa Samoa ale au ingilisi. Let's go. Fai famalo lo si chopile ne so au fa ai ito sofia how you mo ile ningalo na sono vinga how tato fai famalo lo si chopile ne so au fa ai ito sofia how manava fifia Boy, awole fusia ile masola falo. Ole malo si ele se failo. Fa malo si tai tita si moko. Falo ile le ya posa sa uta oto. Awa. O tu si pasi sa ile ile ngaluenga. Olo ngalu e foi ai lo tongi. Olo sa ile pole so ngaluenga. Ele ole tu si pasia ole tango tu whamaoni Tatele toi pole ni tai tu si pasi Tu sa penu tili ta whapalani A ta whamaoni a tu i tu no ti me whea o masani E te ea e te e tu e tangi E umane ua ye sir tu umasati ni ole ami E manu ye ina lo nei e toi malu ye ina langi Wow, tato famalo lo si dobile ne so au fa ai ito sofia au ile ningalo sono vinga au tato fai famalo lo si dobile ne so au fa ai ito sofia au mano fifia Yo, la mai ano Afai ua yo a ono tutongi Sele inonga lui mali fa maoni Fate alau tau langa Ona fai leo fuafuanga Ma mana tua Samoa ilau fa somo sa fa mamoli Fai lau singa masani male oli Toi tutu foi mana vai so ini loli I say yo foi la ile a sotongi Fa'atata fa'uma au fa'ia la mai fui samasongi Au ai te ai u ina ne ia se oli
E si atu se aku e whaali mai pa umori Mawalo lau ngā luenga ko anga i kakalo Loko mawalalo Awa i ke tiki e whaalo alo Ko anga i whasili ma wawela uao Awa i ke pupule fua o i se mea Au whai ngā luenga lai le vālea O lai loa mai o le ngai ke pase e o ngā E se se le so enga lo pasingi au Lele i mawalo pi Lele whai o lau tax Ai le i mawau pepa A e usu mai e relax Waka kau o ngā pase me malo i lo pack Sau Pack Ship, awe te tawhau Wai oi I tuli lele usu mai taiau Back, bow ship, awe te tawhau Wai oi I tuli lele usu mai taiau Mai a kile ni a skali e kau i a skivi o I whalangi Musika sika mali I le su I whiwhiloi Ka me ki sasi o ki lang I tātou Tau whai whamano Whamano no si Tau pile nei a so Au al wha Ai I tau sawhia Mawa I le nei ngaluang sana I inga Tau whai Tatou Tau whai whamano Whamano no si Tau pile nei a so Au al wha Ai I tau sawhia Mana watu mana whiwhia Whaaita o e seisi Ia e ono sa I teisi O alau lelo tama wala lo A malu I whale malu whafo Au whaingaru e ngā whea lo whani Mata utile naka mupani E amu ia le na pule siri Ele so ona whai e seisi Se amu ia le na pule siri Ele teitai whika e seisi Io e famiglia tala le pule pois o mai io e alofa leisi ngā lulu e whale leiva I seisi la vea ai vai mo sa ko se o ko e whaisa I karafu Ma whau lau so ia vani e tolo I le rivaengo le Aoauli ma le pese ua whai ko ida malo ngā lue joe wha malo atuai I le rivaengo le Aoauli le ngā lue I le paia malo le tātu o taro I titi pe tele se o le mea tau ia o lo wha maoni le da ngā lue ngai te ngā lue ai e wai mawhai o na CTI I lunga I alo tūlang I te tonu o le nā fo I company pēa wapea Ia nai tinga lue ma le wha mau I le whainga o lau ngā lue ngā nai tinga lue ia le lei wha malo antu ia la mustele se fo le mafuto mai fo I le riva e ngō le awu o te mana vantu le whiwhiana ia I le vana umana whai le mea ai sau lo ma le news ua maliu se tasi o ale I whai ata tifanga New Zealand ua loa tau sanga o whai ata tifanga ia po saulungo ata tifanga ia mai tau ua ia la le ata tifanga foile o le Jurassic Park ia po le aka foile le o taina soa ia ngau ia ile au le nei tutonu o le paka ia le na antu tangata ia fo e ta whawhaua ia ai o mailo I whawhum taina soa ma le pa ia o lele ia soa whaia Sam Neill o le ana wha maunia mai e lona a inga ia lona maliwai I le fia na nafi ia po le aso le ana nafi maliu le sunga ia Sam Neill ua fitu se fulu ma le valu tau sanga o lona soifua ia mai o loo wha ailo mai e le o wha ailo ina mai ia le mafuanga wala iona maliu le sunga ia Sam e le ta ua mai fo ia pena iei se ngā se fo I le sa fiai ia le sunga ia Sir Sam Neill ia ai se tasi le nei o ampasa o New Zealand te le manono ia te tifanga sa fa pelea ona autu I le li o Sam Neill I tau sanga foi maua le malos ma fa pelea ona ngalue I tutonu o le ngau singa leo anta tifanga ia e pei fōra whawa wina I le tōtele o nisi o tangata whai tifanga I tono New Zealand ia pei fui lao na iei le anta o le moana le pei ona o tāua e whai kura kakala e sau le pese o le makuama ngai o le pese a le Pasifika o tangata uma fo I le te vai entu I tono le anta o le moana ia o tangata tusa le iala nua tātou pau mo tātou tino ona o te whampele a sole se makua makaukia
matua I mana ia telefon ia lea mea o le sa o le ata e tutusa le le ia o talangon ia malangona o istangata ia mata matai fo I lata ia ai ele ngantala ia I tantou I nei New Zealand ia vape fo ia au sa tali ia ma le tele o atu o le lalai o le ua o atu ila ti whanga o le moana e bei o na wha au tu wina lea I le alo e wha sino ia jailang aia le ta ua ia po o le whai ma moana I le ati whanga tusala o le ati whanga le ua mo I mai tangata o le antalen sa mua mua ia o le aka kom le aka fo I le ngau ka mai e fia ia ia o le antala le usau tua e makua ia e makaukia ia ai e whamishele nga le tua le ainga o me masani el sunga ia Sir Sam Neill ia ua lofo I lan tausang e le afo le whasalunga le whaletupe o le Kiwi Bank e le vantu masalope o tausanga pea ia le fwene sa wile antol tamalo Sam Neill ia o tangata tonu wale da ia e fia matamatai le anti whangana o le afo o le Jurassic Park ia aluange koe su ele akaranga o nga e halu le vai e ka malo Sam Neill nga e whailonga pūlo kau poe kongo le akaranga ia le leit o le wan toe se fulu tasi me la faminute o da tale o le tulai tolu tātou tala e vai whanua o le rifo I vai o le Aoauli wha tala whatu ia tau malena malanga mai ngā luenga wha wai tingi le ngantai nei New Zealand ia bebe fo I tātou I nei Australia o kouka malereia rima kou kenge le rei ngai vai kaore Sila no kala ya ke au eke koe fo I mai ama wana ko kongi vai ya so kai kasi ma eka ngela fo mai ka fa ama vai songi aku songi mai ma say bye bye ako le masinga au o e Teresa wa ese love vibe mo vile ya vile kaya po ai li kai I am reply mai ile leva ole ko wanga le good nights mo e winga ngai me kinga ma yolo ufai ai koe fo I mai ngai Mamu elele kai faingaka ue mama wakulava okay walelela I don't know I say wasili I lo kalinga le kama fukanga okay ofo ilole alofa if you're right ole mafua anga kongole likeli sanga omusukele ai posta ko story nga lo maka ekele feel like find my nga kepisi ai over ai kusunga nga ki online hey kai find nga Fofa ke faya ko nga yesa ofisa o leva nga ulele yako ka fafsa nga yesi e kala mo sa o ma yako la mele ku puile vale afa yo sisi o kele ke ya ka kala sa o mai lolo fefa kali yak vai kele ya mai o ma ku lo fa o ma lo si o ma ku lo life o ma o belongi e kelele kai faingaka wale fama ongilava okay wale fa soy fua I say wasili I
Malina, we know letting Vangola, won't lead our train, Tolomala for you turn the tunnel in July. Tolu, Talavan Julio Soya, Pasa, Robevoya, Ele, Tolle, Payeli, Belle. Malayangalema to me letting Vangola, Woolly Tal, Tolu, Tan to Talavi Fenoa, if you're the Saifa from a late to La E Lua, Ele Aoauli, or a man like appreciating Vangola. We'll find out that. Ya nga ba ya ki wa map na oskuli mi ko ngorka ba ile siva gogo ole ma oi lava lena ole au talavo fai mai lava la to e mana oi le show saulo ala ia e matu ai so siva mai siva ile manaia alo ia o fai ba o mali e mai le musica se le mata inna y autano no mea uale olelea auele aulaiti so mai ile tuisi milo lotino
masi ova e pe e sisi Alu i lalo e alu i luga e alu i lalo pe se matavili Feliu liu ai solo pe se alu o le maligi Siva mai siva i le manaia Alo i au fai va o mali e mai le musica Si au tino e vai e se le mata inna I au tano no mea uale ole lea Se lo fomi pe si vale uosi e la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli Fusi ma ola o paga e fa a fesa gai fogi Oia ole au kuoli Wa pe oni temoni Se mai loa ila usiva Samoa Oli fa atau salamaya mai sau noa Ila utaga no me alo sei fai malauitoa Lau mata ata ua toa Siva mai siva ile manaya Alo io fai va o mali e mai le musica Si au tino e vai e se le mata inna Io tango no mea uale ole lea Fatalo fatu lau fafonga le nei tu lau le aso, alo mai o ni sine tato reporti whainu tu whaatasia e lau Radio Samoa. Ufalia nei iso e nga fau ale RNZ Read Research. Le pa u po le whaititi ai o le numero o lango mo le vang whaupawhai le National. Whamawina o se tūlanga upito I mawalalo lea talo na vea Christopher Luxon ma li I palemia. Ai ua whailo le alu I lunga o le numero o lango mo le vanga whaupawhai le leipa. Au lumana I ai whainga palo te tele la tunu. Ua whaalia I nei suenga e tusa ma le tos fulono pasene le lango mo le leipa. Au paule National I le tusa ai lea ma le tos futas pasene. Au whamawina I tūlanga I sa ililinga a whai a whaatino le palota I le teiminei. E le lava no foar whainga malo o lo iai nei e toi ofia to e tau ave le malo. Whamanino le au sue mta upo nei fwai numero lo a tangi ai tūlanga o popolenga le to tele o tangata lau tele. I le taunga tā o le soifuanga ua iai nei. O le tamao ainga ma le whaatinonga o ngā luenga le malo. Peitai o lo iai pēr le teimia mawhai ei o na suia whina ngā lo tangata I tūlanga o le palota. O lo fautua ina pēr tangata nu o amaru ina ia whaasao le suavai. I le tau whaasoso ino le suavai tau mafa I le teiminei. Ua tarasanga ina e pēr tangata o amaru ina ia whaawau o na whaasao le suavai. Mō ni na yaso a whaawau ai pēr ngā luenga o le toi whaalelei o a fianga I vaenga o lo whaaputu ai suavai. Ina wa mae atu langa o lo longa te tele na a fia I le itu malo. Whailo le laulau a fono o le itu malo o Waitaki, po le Waitaki District Council, o le watoe a mata o na lelei le whaangai o ingo no whanga e tong whiti ai vai, peitai, o lo mawalunga pēle mana onga, a o toi whaalelei ai paipa maisi antina e ua whaalanga ina. Lo whautua ina tangata lau tele ina ia tā fia le whaalo le vai I tonga la au,
Le fufului no tāwale mai singa luenga e tele ai le whaongai no swawai se ia toe le lei ato toa le sapalai o le swawai tau mafa. Whamanino fo el pulenga nuu o le atu maupea nei tā pulaa se ia mautinoa ua mautu tūlanga o le swawai. Inisio tala o tau aveina nei le li o Dave le tele le company o whaingoi no o le NZ Maso ma of mawhai ei nei o na whaawawina o na ngalulue le tōtolsfulima o tangata whaingaluenga. Whamawina le whiangai o le company ma whaafitau li tau tupe ma o ai lava i tūlanga o le whaamutai o ngaluenga mō le tō tele. A o tā ua e le tele o le whaamoemoenga ina ia toi whaaolaola lea pisinisi. Whaamautu ngaluenga tangata whaingaluenga ma whaawau peo na ngausia o ni oloa i tutono New Zealand. O le NZ Muscles o se company e nafa ma ngausinga o oloa e patino lea mo le soifua maloloina. I tala mulimuli o lo moli mawina pea leo o mai o wha mai senga a o sa awhiawhinga mai tu e se le lalangi i le tuu malo ai o le li ta ua o ata tifanga le fionga ia Sir Sam Neill ua maliu i le fitus fulvalu ai o na tausanga. I talaanga o le nei tangata ua 50 nei tausanga o lana tautua le lalangi o ata tifanga ma sa lawi lo i le teilo ata e au fia le Jurassic Park, The Piano, ma Hunt for the Wilder People. Ua whaamawina fo i le manatua ai e taitai o le atu nuu o paanga ese whaapea wo mai e mamai o le nei tangata ma walato whailo ai. O Sir Sam Neill o se tangata loto mawalalo maanga malu. Whapea fo o se tangata angalelei ma o le amana tua pea lana sao i lalangi o ata tifanga ua fesosoani ai e whaalawi loa New Zealand i le lalolangi atoa. Whailo le toa tele o tangata ua te le tautua lea ta mali i ata tifanga ma o le avea lea ma se la mepa susulu motu pulanga talavou i le anga iai i le lumanai a mese foi o whanau laulava o New Zealand nei. Na maliu Sir Sam Neill i to tono au se talia. O nisi na o tātou reporti o whaina tū whāta CLO Radio Samoa mō lau whaafunga angale nei tū lao le aso whaafutai whaafunga mai tau whaasoi fua. Le dawe fa funga I so to tunga dau tātou tala I vei whanua o le rivaenga o le aso e pe ora funga dātou matapeina le fionga ia leolua ili Aisha Huchola vaenga o telefo ala Radio Samoa. E ala vaenga nei le tātou tala o le tau o le somala so hantai au e pe ora ua maile mo I tātou I nei au kilani e le official vaenga tau antoa I fo I mase vaenga I Samoa. O le sofa me ia Aoauli ia mai ono ia na iwanga I nisi o vaenga o au kilani ia pitai o lewa vai ele mātango fia mai o le sulu o le la I le rifo I vaenga o le Aoauli. I langa ian tula poana nei fa mai o le Aoauli ia nisi o no fuanga. So vili angi mai le so ia mai le tu I mātu fa solo I nangi mai le tu I sisifo I taimi o le Aoauli. O le mawhanawhana mo le neia so lua mo au kilani sifulu ma le fitu tikiri. O le malului le poa nani e fitu tikiri. E ma o le awhapele o na ngoto le lai le lusifulu ma le whamidute e te aile tulai lima e le fiafiana nei. O le venga mala so antai mo au kilani o so le lai le toi lusifulu iwa midute le tulai valu I le tai au. Pa mei o le awhapele o na pua oa le tai au antai au. Pa solo antu ina langi le lei le tau I le Aoauli e angi maluma I foi savili e ona fa solo le ina angi mai I le tui mātui sifo ma feo lono le malosi o le da angi mai o le savili I le afiafia tai au. E tue fa tala fa antu I le rivaenga o leso I Samoa le dawa fitu minute te ai le fai Samoa malo le ngalu malo le fai le faiva. O le venga nei le tala o le tau mo Samoa I langi antu lea I le soma le poana nei. Whamai o au o savili e wheo lolo malosi o le toa o loa sautei sa sae angi mai ai o lo fitia I pēr Samoa mai au mai au manai timu e a fia I le antro I ni siu taimi. E tai o le tala fia e le o iei se whautuanga po o se lamtainga o wha malosia lea mo lauwhanua uma o Samoa. O
O le venga mo le sofa mai Aoauli ma timpupu e ono iai nisi o vaenga. O le venga mo le aso ante mo Samoa o le Aoauli nisi o taimi ma nei timu e ono iai. Tulanga na pione e winga o le tawi le soma le so ante ao mo au kilani e antoi foi malo tato fa silomanga I Samoa no se mali antu. E le tato wa taimi ya valo mo la minute. Te anele July tolva talavanti a Rachel Sifa Malainga le mafuta mai 9 point England I le ring team le Aoauli. Faiste fofuanga I ta pena I lo ainga mo lo longa. Tala noa I lo ainga I le mea I fai pe asi I tia le vai au ta folo fale. Tu au meta au e se no fuanga saunga le mu. Ma wha ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E fai male sona o le ona toe tu lai mai o ia fianga I lo ainga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu I taime o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Tasilima I Vatolu Amo Radio Samoa.
tamaitai o Agnes Dowers Mua o le atau tua mo oi. O valu se lau fitu i vaiva o le tali o lo faa moe moe. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, tuatusi, lua fitu di, Waiprera Avenue, Henderson. O mo mia ni ngaluenga fai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le fale leo maota malawa. Ama na o mia se pa pui pui, carport, canopy, pe fa faulau heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta I mai I le living space. Fai a 4 quotes, maula if so soani I le finance, e le aise deposit. Vili mai lo le living space, I le o valu se lau, lima faono, fa valu fa. O valu se lau, lima faono, fa valu fa. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaongaire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaongaire equity o lo fale motu e whaatawai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Ua taunu umailo reta I le fale, I le te au le tasi I le vave au. No leka, o fia sa e iai. O le wakare kasi le vave au whakoa e kaungu umai le fale. Inga e whai mei nge kaungu umai le ongo, o fia sa e iai. Sa uia le whare mai ma lo uso, e ke lo fo e cancer skenge ai le wa e mai fo I. Ngō vili whaakoru aku, ai sanga le kari ai lau kelifongi. Si e kilo nge fo I mi skolunga e vili mai lea. Ia ola o momoe mori mangawa si au whaangau. Ia ole fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, wale kasi le lua le kolu lo pepelo. Wakoe o mi fo iau masingi wha mo kupe. Wha mole, ioe, wha maangano mai au, wa o manga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta sifsosoani I le mapu mai services. Ua amatau na whaasol manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, wa wai le swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o a tātou pili. Whaawetai mo le fsasoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua, wa o maua le fsasoani e whafoa I lo whaafita Aouli, o le taalo I masini poka. Veili le mapu mai a, o walu salau lua tase lua lua, o walu salau lua tase lua lua. I love you, husband. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Eva Jalvangia Loretta ma pele kama Amelia le Aoauli le fifia o miga como singa. Faia o nai aluina o sina te mai me te tafau. Ele se me fai nai fa kasi fa lua le masina. Ai le fa pe o le vai so ako. Pol weekend ako. Le ai lo male ai. Le o disine o tanto fa silanga ile fa o wina tanto fa fianga sui lo yo le ringango le Aoauli. Maltua le casa beach and appliances lo fanga solo le tele o lanto pa ui se ti moenga se ti no 4 TV telefoni ma le tele o loa fai lo yene fa funga il radio Samoa le rifa sa longa e mawai sa me alofa mai le casa beach and appliances. A few on the le fa to fa Great South Road I o Tahu po le tolo fi to Weaver Great North Road I Henderson walau ye le ovalu se lau lua lima fa valu ovalu se lau lua lima fa valu o mile lua mo o Tahu e po le tasi mo Henderson. Malay tanto faling mulumuli awene ngalo di au tusi fa lupenga ola o faia le ripa u fa tola masina ni u lai e lima se fulu tala le tusi io e na le lima se fulu tala le tusi o le songa e bo le tusi o le vau filifili ora o official of the radio Samoa le tolu pa tolu on Hobble Avenue e marakawe maua tuai saulo minga. Morisi va mtalang wala au le lua ono lua tasi lima i tolu lua ono lua tasi lima i tolu. Petra Yanele Shop Radio Samoa.co.nz e fai mai eso oka Shop Radio Samoa.co.nz e fai mai eso oka whaafitai. Was full of the value midu to 10 July tolu mana vakalo ngani sila manule tro le ya woli looking for your time to wala tele
anga yatu mo ai ngalo fa le vai e o nisi fo ia dai anga yatu ya mo finga fa tonga ma le vai ngalo fa na fi mali lo sai lungo le tele di vai ngolo awo Petusi ayo ni pese o aso ni salo lava awai wasui ole olama wa uma solana ole lau pepa manu minumi le tanga o aso ni salo lava mai pe ataua salo mai amana tua o e fai le toalua.
to alua For
se ia ni maia Pupula malo si mai fo ile fetu o le aniva Waunga solo e iai mapua o toa Sau upu malu whaaola totonga Talo whaile tangata o la masano salo Le veve lao le toto o le mawhai ai o na ngalo E tai masani o oi ai se aso Whaato sinai o lo manao Ma whau whaunga wa whelanu lanu a imo le tamaitai Whaanau nau ngau le ma whau whau Whaanau nau ngau le ma whau whau E whaalo to te leona o le te mini I mau mau Ne I e whesilingia O so o whaangaoni Na o le taimi e loa o le mea moni Talo whai le tangata o la masano salo Le vevela o le toto o le mawhai ai o na ngalo E tali masani o oi ai se aso Whaato sinai o lo manao Ma whau whaunga wa whelanu lanu a imo le tamaitai Talo whai le tangata o la masano salo E o la masano Le vevela o le toto o le mawhai ai o na ngalo E tali masani o oi ai se aso Whaato sinai o lo manao Ma whau whaunga wa whelanu lanu a imo le tamaitai Dr. Rome, Tomato Brothers. Onde pesima ufa amatala Lela lele ulo umu Bele ilo uangang Lo umita mitanga o ile neyo langa Vela vauche aluia Sisi pele fa amalama Na taunu umaya Le tala lele Le taya onai fale u Mautuani angi lele E ai foi le pale so Atama fainga Male tula tala na faile mavainga Ale tu itonga Ole a owalu Utile toi sau utitau A ele a usau Ile auli uli fulau Le ai ole uu mali e toa ua malo tau Oh my beautiful manana You're the only one And me mita ilo ulata Oh my beautiful manana You're the only one And me mita ilo ulata I feel my tali tono wai Ele se tala fatule o te fai O te tali fo I ilo mana O I mea e te fina ngalo ai E ai ole peli tali malo Mo ai ngai asi mai o Ole ua fui te leva afi e te asi ai Ile motule tu mai o Fa asa vili vili e tu isi sifu O loo iei fo I mawhale pasi Le mapu I tinga fa amali e loto Beyond the blue fo I male te patasi Mangongor mo e pele, ilo uanganga E fia fia ia ile ko akira na kupulanga Kamai ki mai uma I voli pe lakapi A amai polo so ka pe fai o se kikiki Ele ai mau mea e ke fili fili ia Le fika ele fule sale vai e ka o le se fai o kupulanga I file mu O kamai ki ama malu E kau se fer fangi pe mo fika lai mai e sumba E fia ai foi na se ita lo I se funfunga ngau Lau mei ko se o ma o se e kofo so Pe au ke amu fio foi fate ki e o suma sole is pau pau A se asi mai la e o mu ma sau se ka fau Oh my beautiful manana You're the only one And me mita ilo ulata Oh my beautiful manana You're the only one And me mita ilo ulata
polima sa kui malufi lufi mabangongo lo ungu pele inga o lo i kunga lo le o kemi mikai ka o mafalu penga e te fia pese ai fio mai le ko fa o li su sa u fio le soli malo ka pa au su le ko huli malu mai e ko yoe maliu mai lo ko lo masa ma aki malau kolo le fale mangongo ma ai ngai le kai o fa alu penga ia ke malu i lo o fale ko ia sa kuia ma au kere fa makala sa kui malufi lufi o le ngawa e mamingo ke le kau failo me ikusi mai se lima pe fa ama singo singo. Oh my beautiful banana, you're the only one and me mitai la ulata. Oh my beautiful banana, you're the only one and me mitai la ulata. Oh my beautiful banana, you're the only one and me mitai la ulata. Vivianga sui fefelo yo le vaingo le Aoauli da o joy luces fulu male tolo miru te o da tane o lentula e fa tale fa da without to lo tanto tala mai le Pacifica male le lolang mai a Miriama la le topo mari su yelo do foil e fioga yali anto savema le polkalambi o le nganga I fo faiva Samoa la ivao male matua o fa amausili seiuli fa apea fo ile fuayali o te pese tu ma fa ailo au wi matangi wala wi lo ama po e fitu o le mahota o mali to for ile fueli oh se pese tu ma bailo au wi matani wala wi lo ma po e fitu ole ma hotel mani to
out of 10, baby, tell me how you feel. Baby, got me one up, if I wanna see the deal. Oh, your phone reeks, baby, one of a meal. Still, I wanna find you, never wanna take the wheel. She the one, she the witch, she the queen, she the reason why I wanna fall in love like She the love of my life, but I never ever wanna see her face in my dreams. Why I never wanna cry over a woman, never in my life for a woman. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Someone said marriage is like getting a phone call at midnight. First you get a ring, then you wake up. One man said that his wife went from hard to get to hard to handle to hard to take. But a woman observed that a husband expects his wife to be perfect and to understand why he isn't. You see, when marriage doesn't give us total happiness like we expected, many of us blame our mate or even marriage itself. But if you're not a happy person before you get married, you won't be happy afterwards either. In fact, in marriage, two people bring together not just their good qualities, but also their problems and weaknesses. So married life can become double trouble if we come into it with wrong, unrealistic expectations. But when we learn how to blend our two personalities and pasts, our love and joy together is more than doubled. Remember, in the word wedding, the we comes before the I. You see, our big mistake is thinking that if we change our mate or our outward circumstances, it'll solve our marriage problem, as well as our other problems. So we get a better job, more money, a nicer house, even move to another city. But the problem is, wherever you go, there you are. Even if we get a different wife or husband, the person we are inside is still the same.
So until we stop blaming our wife or husband or our outward circumstances, and we ourselves change, our marriage and life can't change either. A wise man put it this way: no clever arrangement of bad eggs ever made a good omelet. A good omelet only comes from good eggs, and a good satisfying marriage can only come from two people who love, accept, and put the other one's needs first before their own. Marriage can be made in heaven, but we are responsible for the maintenance work on earth. I can't change my mate's personality and character, and neither can you. But if you let Jesus start changing you first, then after your wife or husband sees you growing better as a person and partner, they will likely want to start changing and growing with you. So won't you be the first one in your marriage to say this prayer and really mean it? Lord, please start changing my marriage into the close, happy one I know you created it to be. And start by changing me. Just think a minute.
se mai leo fe pesela hallelujah worship team le ring vaing o lea so tau lunga tuai e le polo kala mina o le think a minute mo i tātou umalava e le rehi e fiafi o lea so lua lea so sfuma le whani o le vasino you line lua fe lu sfuma le ono lea toi mo se isi o na wha poponga e le temi masani lea so a tai au. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Ua tau lunga tu e nāma le tautu mo e le ria so lua Samoa whao te tele mo le tātou mawhtanga. Ia mai ling tulai lua se iuli me fo le ring vahenga o le fiafi o le asa ngana wa le tautu mali e le tātou mawhtanga e poto a le tautai e le teimi sasi e la ai te te atu le tualo tau soi fua ma so man tu wala e le aso antai e au le unga tolunga le mu fo i o ngā wenga tute ma whaiva e langa tu i leo le ring masino you like e o le tātou wauli e lo nā so sfuma lima le aso antai au pe a whina ngalo iai le tātou tāpa au sili ngā wane e misia tātou tala mai le Pasifika ma lo langi o leo sauni ba iai e ala whaletua i a Miriama ala ala tōpo mari e le tu lai wha ona so tuaile ma le wha poponga o le polkalambe o le ngā ngai fo whaiva ma le fionga ia le a tau savia ma rung talina la singa o tutoe e le nei teimi o le fiafi e langa tawai leo whainga malo longa e le po ana nei a whai o le tinga lua nei le fiafi ia po le po ana nei maru i tele ia le hanga i atu mō ngā ruenga i oi ia o le sa kua kolua o fuma whanawhana fitu tiki rila la whenga iei matato ia mau fuala awe wha umargeis Tolo tolo imatautu Male penisula mai molino Le taitu pito ia pia Sio utaulanga manaya E fe pula fi mai ile sau O ata uma o fetu o le lani E sulungi ia umasia uhani A o masa bali bali Le masina se i esu sulu Ia Samoa no uatulu Se i fai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole ni Na oa umasi a ukele Ele mafai nama ona ngalo Le tafe mali o mai singano Olo onofo ai tine matama Yunga lona awala lau papa Le masina se i esu solo Ia Samoa no uatulu Se i fai